Selamat malam, Bapak Ibu semua. Selamat datang di Aspirasi Properti, ruang diskusi dan berbagi inspirasi persembahan IDSP Indonesia. Tempat kita belajar, bertumbuh, dan memperluas perspektif dalam bisnis properti. Di ISP Indonesia, kami berkomitmen untuk terlibat aktif, menghadirkan program edukasi dan networking yang relevan dan aplikatif. Tidak hanya bagi sobat properti, tetapi juga bagi seluruh stakeholder dalam ekosistem industri properti Indonesia. Selamat malam semuanya, saya Putih dari ISP Indonesia dan saya akan menjadi moderator aspirasi properti malam hari ini. Nah, malam hari ini saya ditemani oleh sosok yang rasanya sudah tidak asing nih ya bagi Bapak Ibu. Hadir bersama kita Bapak Ariko selaku CLMO dari ISP Indonesia. Selamat malam Pak Ari. Semangat pagi, selamat malam, Putih, dan rekan ESPN, serta Sobat Properti Indonesia. Selamat berjumpa kembali dalam sesi kita di malam hari ini, ya, di Aspirasi Properti. Dan pada hari ini, malam hari ini, kami mohon maaf, karena jadwalnya lebih maju 1 jam, rekan-rekan, ya. Sebab ada perbedaan waktu dengan narasumber kita, jadi kita menyesuaikan dengan waktu di negara asalnya. Oke. Dan hari ini kayaknya bakal seru banget ya, Putih, ya. Kita membahas dan mengenal katanya ada area baru yang mau kita perkenalkan dengan rekan-rekan ESPN nih. Betul, Pak, selama ini kan kita memang bahasnya selalu mengenai untuk sesi minggu lalu ya, kita bahas Portiksen nih, Pak. Nah, untuk yang minggu ini kita akan bahas kota lain. Dan kota itu adalah kota kota Pineng, Pak. Malam ini kita akan menggali lebih jauh, lebih spesifik ke kota Pineng di Malaysia. Nah, kita akan bedah mulai dari target pasar, kebutuhan pasar, hingga data aktual di lapangan. Nah, Pak, hal yang menarik dari kota Pineng nih, Pak. Pineng itu berkembang dari kota pelabuhan kolonial, menjadi salah satu pusat wisata medis dan teknologi terbesar di Malaysia. Georgetown punya kombinasi unik antara heritage, lifestyle, modern, high-rise premium, sampai kawasan bisnis internasional, Pak Ari. Nah, itu menarik nih Putih, baru denger nih. Biasanya kita ya kalau lagi bertamasya atau jalan-jalan ke Pineng ya, tentunya biasanya kita rekreasi. Tapi yang paling banyak memang kita rekreasi medical ya. Tapi baru denger nih, katanya ada apa Put? High-rise premium untuk teknologi juga di situ. Betul, Oh, ini Pak. menarik nih. Ini benar-benar harus digali ya, supaya rekan-rekan yang lain juga paham ya. Karena selama ini kita taunya kota Pineng itu adalah rekreasi, kota lama, begitu ya. Georgetown yang saya tahu, kota lama gitu ya. Mau cari istilahnya makanan-makanan Tionghoa ya, Chinese gitu. Wah, itu seru banget tuh, kulineran di situ ya. Seakan nggak ada habisnya. Tapi sebagai kota teknologi, nah ini mungkin baru nih, baru denger nih Putih ya. Seru ya. Betul, Pak. Maka dari itu, Pak, demand properti di Kota Pineng ini juga datang dari banyak sektor tuh. Yang tadi kan kita tahu bahwa kalau dulu itu terkenalnya dengan kuliner, dengan medis, tapi memang sekarang sudah cukup meluas gitu loh. Mulai dari ada juga yang namanya wisata medis, Pak. Terus kawasan Ya. industri, seperti di Bayan Lepas dan Batu Kawan gitu. Hingga proyek infrastruktur baru seperti LRT dan ekspansi bandara, Pak. Gitu. Jadi nggak sabar nih Putih nih. Kalau kalau nggak sabar, gimana kalau kita memperkenalkan narasumber kita aja nih, Pak? Oke, sudah hadir ya? Ayo. Jadi kita. Oke, maka dari itu izinkan saya membuka aspirasi kita malam ini dengan tema Unlocking Malaysia Penang Edition. Dan untuk membahas topik kali ini, kita sudah mendatangkan seorang narasumber, salah satu prinsipal kantor properti powered by ESP yang aktif di Kota Pinang, yaitu Mr. Andy Low. Mr. Andy Low, welcome. Hai, Gimana? Mr. Hey, Andilo. hi everyone. Are you good today? Good, everything good. Siapa lo? Halo, all of you. Ya. Oke, saya nama Andy dari Penang, Malaysia. So, saya buat ini industri, join ESP, and buat ini industri sudah more than 10 year lah, 10 year ago. So, including the new developer, second market, and we are Malaysia say bank lelong. Second lah. Okay. So any for the property, welcome to all of you to can ask me about the Penang property, the market and the trade. Oke, teman-teman. Jadi untuk mentranslate sedikit ya. Jadi Mr. Andy Lau ini beliau adalah CEO dari P Properties yang dipowered by ESP
dan beliau sudah bergelut di industri properti ini hampir 10 tahun lebih ya, Pak Ari. Tuh, jadi Mr. Andy ini juga kasih tahu ke kita bahwa kalau teman-teman agent di Indonesia punya pertanyaan mengenai properti di Pineng, boleh banget kita bahas di sesi kali ini. Gitu. Oh, ini Oke. seru banget ya Putih ya, karena ini adalah networkingnya kita juga ya, sebab ISP, karena kita juga berasal dari Malaysia ya, dan ISP sekarang sudah hadir di Indonesia nih Mr. Andy ya. Jadi Yeah. rekan-rekan ISP yang sudah powered by ISP kantor propertinya, ini juga bisa kenalan ya dengan saudara kita yang berada di Malaysia, terutama di Penang untuk di edisi hari ini ya. Yes, yes, yes. Oke, tanpa berlama-lama kita mungkin mempersilakan Mr. Andy dulu untuk menjelaskan sedikit ya tentang background-nya. So, Mr. Andy, can you tell a little bit about yourself, like what's your background, and then how do you finally get into the real estate industry? Let's talk about that. Okay. I joined this line around 10 years. I joined this line before. Actually, it's a salesman also. Okay, salesman also. So one day, my father told me, "Hey, it's a time you might own your property already." So I start, I looking for the agent. I was thinking about because the technology before 10 year or 20 year before, we looking for the property is not easy because the IT, we need to open the newspaper to see, hey, which property you want to sell, want to rent. But suddenly I say, wait, why I want to looking property, but I don't have this kind of the knowledge. What is the same like we are saying, what is how much for the legal fees, how much for the loan I need to apply. That's why I start to learn. When I want to start to buy the property, I start to learn. But before I did not join the agency yet, any agency yet. So after that, I learned, hey, can earn the money also, can earn the money, and then also to follow the market trend, to know the market, what is the property price, and then people also looking for the property, and then how much for the sales the property, also interested about the bank value, everything. That's why at that time, as a part-time, when I joined as a part-time, yes. When I joined as a part-time, I joined, and then I learned, I also buy the first property to handle myself, to meet the lawyer, to know how much I need to commit for the bank loan, everything. After, I think after 2 months only, after 2 months, I focus already. I start to become the normal agent, part-time, become the full-time agent. When the time, part-time after 2 months. After 2 months, I try to become the full-time agent, and then we are start to do until now. I see. Oke. Jadi teman-teman, Mr. Andy ini dulu bisa dibilang dimotivasi ya sama ayahnya ya. Ayahnya bilang, Yeah. ya, oh ini waktunya untuk kamu mulai buka kantor agent di properti atau mulai berbisnis di properti gitu. Dulu itu pada saat 10 tahun yang lalu kita belum ada yang namanya teknologi ya, teman-teman. Jadi pada saat kita cari properti di kita Newspaper, yes, paper. koran teman-teman. Jadi Pak Andi cerita bahwa dia nyari properti-propertinya dari koran dan pada saat dia mulai di dunia properti ini dia kerja sebagai part time dulu selama 2 bulan. Setelah itu baru Pak Andi lanjut sebagai full time. Lalu akhirnya berlanjut sampai sekarang gitu. Okay, so this is quite interesting because not many people because 10 years is a very long time. So, well, personally, I was not born at that time, so a long time ago, and I think it's very interesting for me to know that back then you don't use technology to look for properties, right? Okay, and then besides your father's motivation that makes you join the property business, what triggers you to what makes you interested in dabbling in properties for like almost 10 years now? Actually, if we are saying that, actually in the property line, you can looking for many network, open your network also. Because you can know a lot of the person is a different, even the different background, we can say different background, also looking for the property. So as at the time, you not only do the property line, you also do the human business.
We can learn about the relationship, the network, okay, and then follow the market rate, everything. Oke, oke, oke. Jadi teman-teman, aku tanya ke Mr. Andy tadi, selain motivasi dari ayahnya, apa sih yang bikin Mr. Andy itu mau bergelut di dunia properti sampai lebih dari 10 tahun? Nah, terus kata Mr. Andy, selain jual beli yang ada di properti ini, yang menarik adalah networking dengan manusia, atau kita bikin yang namanya relasi dengan manusia. Ketika kita berinteraksi dengan manusia itu sangat menarik bagi beliau karena di situ kita bukan hanya belajar tentang menjual properti, tapi kita belajar tentang berinteraksi dengan manusia itu seperti apa. Gitu, teman-teman. Okay, this is interesting, and I also noticed that most of the people that work in real estate, one of their interest point for dabbling in this industry is indeed networking. So it plays a big part, yeah, in this industry. Okay. So, Mr. Andy, we will talk a lot. We will talk more about the city itself, which is Penang. I have some questions that I would like to ask you, but teman-teman kalau misalkan ada pertanyaan mengenai Kota Pinang dan mau ditanyakan langsung Mr. Andy, bisa langsung di kolom komen ya teman-teman. Jadi Mr. Andy pada saat sesi ini bisa menjawab. Gitu. Oke. Betul, betul. Teman-teman bisa ketik di kolom chat ya atau di kolom Q&A ya. Nanti akan kita presentkan kepada narasumber rekan-rekannya. Memang ini satu hal yang menarik nih Putih. Mungkin rekan-rekan yang lain yang join di hari ini juga penasaran ya. Why Pineng gitu kan? Kenapa Pineng? Memang apakah Mr. Andi memang lahirnya di Pineng, besar di Pineng gitu atau ada target tertentu memilih kota ini ya? Okay, normally Penang we have why Penang we are talking about the why Penang. Penang many overseas customer purchasers come to Penang is because of the Penang got the high value property. Of course, he can become the high value the condo, service apartment or the landed. Also have a big mall, shopping mall. Okay, and then Penang got it's a limited land. It's the same like the Hong Kong, same like the Singaporean. It's a Penang island only. So he's limited land. So limited land, the value is we are compare Hong Kong and Singaporean. We are Penang is a more affordable housing, affordable the price, and also has a freehold. Freehold been longer, do not have a title anything, so it's a freehold property. If you, of course, the main for Penang is because of the lifestyle also, including the food and medicine, the hospital, everything, and education also have a lot of international school, something like that. That's why many investors come to our Penang to buy the property or rent the property. Also looking for the we are say more looking for the opportunity and the lifestyle. And then Penang also is a one of the retirement area for the good retirement. That's why if you compare to the other country, let's say we are say Hong Kong, I think Penang is better. Oke. Jadi tadi Pak Ari tanya nih ke Mr. Andy, kenapa Pineng? Kenapa Mr. Andy fokus untuk melakukan banyak eh, di Kota Pineng? Nah, terus Mr. Andy bilang bahwa opportunity cukup besar. Kenapa? Karena yang pertama sudah disupport sama banyak faktor. Kalau Pineng ini kan memang seperti yang kita bahas di awal terkenal dengan medicalnya. Nah, tapi di luar itu juga ada yang namanya education-nya cukup bagus di sana, terus quality of life-nya cukup bagus di sana gitu. Jadi ketika orang mencari properti di Penang, faktor-faktor pendukungnya sudah ada nih gitu. Dan Mr. Randy juga bilang bahwa Penang itu bisa dibilang amount-nya cukup sedikit, dia terbatas gitu loh. Jadi bisa dibilang kayak limited eksklusif. Itu menambah lagi angka angka nilai investasinya cukup tinggi gitu. Nah, yang terakhir, kenapa orang-orang suka cari properti di Penang? Ada faktor investasinya karena banyak pensiun
atau retirement yang terjadi ada di Penang gitu. Tadi Mr. Andy bilang komparasinya bukan terhadap Malaysia tapi terhadap Hong Kong dan Singapura gitu. Kalau dibandingkan dengan Hong Kong dan Singapura, Penang ini better atau jauh lebih baik begitu. Betul Pak Mr. Andy? Yeah, more affordable housing, more affordable the price and the area. Oke, oke, oke. Jadi itu ya jawabannya Pak Ari. Kenapa Pinang ini ternyata banyak potensinya ya. Cuman kitanya belum tahu nih Pak. Belum Iya, kita. tidak kenal, tidak sayang katanya ya. Nah, makanya malam ini kita berusaha untuk mengenal ya. Tapi ini satu hal yang menarik ya. Tadi Mr. Andi bicara Pineng itu jadi salah satu target juga untuk pensiunan ya, for the retirement ya. Kenapa bisa jadi retirement di situ? Apakah suasananya lebih tenang, kualitas hidupnya, atau apa duriannya kah, atau bagaimana nih? Karena kalau ke Pineng pasti cari durian ya, apalagi di balik pulau. Char kway teow again. Takwet ya, oke. Seru banget. Nah, ini satu hal yang mungkin bisa di-sharing juga ke teman-teman ya. Karena kalau kita lihat potensinya ada, tapi how gitu kan? Bagaimana nih cara kita mungkin berkolaborasi atau kita bisa bertransaksi di situ? Memangnya bisakah agent dari Indonesia bertransaksi dengan kota tersebut gitu ya? Can the Indonesian broker agent make a transaction with the Malaysia property at Penang? Sorry again. Ya, bisakah properti apa broker properti Indonesia, Indonesian broker property do a Mm-hmm. transaction in Penang, Malaysia? Oh, okay. Understand. Okay, more Indonesia buyer. They are already Penang actually looking for the. Okay, we are talking about the budget first. We are talking about the budget in Malaysian law. We are talking about the Malaysian law. If without the Malaysia second home, we are meaning to say it's a MM2H. Kalau MM2H apply, buyer, overseas buyer marry di Malaysia, he buy the Penang property mesti condo ialah over the 1 million. 1 million. So more overseas customer because he's not stay in Malaysia, Penang is a long term. So he looking for the property always more is looking for the Airbnb. The concept, the condo is a Airbnb or also looking for the fully renovation and fully furnished. And then meaning to say he bring the bag can go inside already. So it's a holiday home more investor to Indonesia buyer to come to Penang. Hmm. Oke, oke, oke. Jadi tadi Mr. Andy jelasin bahwa bisa dibilang ini kita udah masuk ke target audience ya. Orang-orang itu ketika dia datang ke Malaysia, di Malaysia itu ada yang namanya programnya MM2H atau kita bisa sebut Malaysia Second Home. Yeah. Oke. Di program tersebut, ketika orang Indonesia mengikuti program tersebut, mereka harus beli properti yang posisinya above 1 million, 1 1 million. million. Yeah, Malaysia dollar. 1 million ringgit, right? Yeah, 1 million. If Berarti without the sekitar MM2H. 4 miliar ya, kalau Yeah. dirupiahkan ya. Yeah. Sekitar 4,5 miliar dirupiahkan. Kurang lebih sama nih Putih ya, Mr. Andi dengan properti di Indonesia ya. Kalau mau beli properti Indonesia bagi orang asing ya, untuk rumah kita 4 miliar ya, karena mata uang kita ya, pakai Indonesian gitu. Jadi ternyata tidak terlalu berbeda jauh ya. Jadi menarik juga nih ya, kita orang Indonesia juga bisa juga nih bertransaksi di situ karena harganya tidak terlalu berselisih jauh ya. Silakan Putih. Oke, untuk melanjutkan yang tadi, lalu tadi Mr. Andy juga bilang bahwa pada saat orang-orang Indonesia bisa dibilang turis yang datang ke Malaysia itu, usually biasanya mereka cari Airbnb yang Yeah. koper langsung bisa datang gitu loh. Tuh. Nah, I think following up about your statement. For Penang, especially, the city has been known for the medical attractions, right? Yeah. Do you think, other than that, there are other factors that attract people to visit Penang besides the medical?
and especially like if we're talking about Indonesian people visiting Penang, and what makes you like, what is the main factor for them to visit Penang and then eventually buying it? Okay, actually, in overseas buyer come to Penang, we are saying about the Penang. We are talking about the area first. We separate is a three area. One is about the bus area. Is because of the nearby the airport. Number two, of course, is the main is a Georgetown because it's a nearby for the Georgetown and then nearby the market. Number three is we are say Tanjong Tokong because it's nearby the lifestyle mall. It's a sea view, nice environment in the Tanjong Tokong. So the main reason he's buy is not only the medicine, he also looking for the education, the international school, also looking for the business opportunity. Because in Malaysia, if foreigner come to our Malaysia to doing the business, he can own the 100% the ownership. So he also looking for the some is a maybe it's an opportunity to in Malaysia also have a line business, the restaurant in the Indonesia. This is another concept. A lot of my friends in Indonesia also come to Malaysia to looking for the small factory, also looking for the restaurant to open the Indonesia restaurant food, something like that in the Okay. Georgetown area. So when he looking for the business, of course he looking for the property to rent. Sometimes he will asking me, hey, where can I find the where I stay? Where I stay. So sometimes it's not only to buy the property, he also looking for the nearby my business place and then looking for the renter. And then a foreigner come to Penang when he buy the property, he worry about is actually it's not buy. He looking for the property for the after sales service. After sales. Oh, After sales service, after I buy, okay, I own the property already. How about the behind? Because I not stay in long term. Maybe the same like just now I mentioned. Is this he looking for the Airbnb? When I not stay, I got the extra income. I can earn the Airbnb, the rental income. So when I come to Malaysia, I'm Penang, and then I stay my unit back. So I did not stay. I can rent to the Airbnb. This is yeah. one of the reason also in the Yep. Penang. Of course, more people come to Penang, special for Medan. Medan, I think 80% in my island hospital is a support for the Indonesian market. This is true. Because our local one, normally we are not go to the island hospital. We are not saying he's not good. He's very good. Okay. But more is a foreigner to go to the Logunlai specialist and the medicine for the island hospital there. Okay. So the main, of course, number two is a Medan. He like to speak about the Hokkien, Hong Kong Hokkien Wa, Ah, because easy the communication also. I think it's other than stick for the same like we are saying Bali or Jakarta. He's less to talk about the Hokkien. He more is a Malay Bahasa Malaysia. We can understand also. That's why he come to Penang. He will feel like, hey, I go back to my home and second home. The lifestyle is a different. If you go to the Hong Kong or China, he only can say 可以讲华语吗? He don't understand already. Sometimes when we are like one place in Penang, because it's a more easy to communication and the food also is very nice, something like that. That's why I think yeah, the business opportunity, the education plan, and the meditation is more people to come to Penang for investment. Hmm. Oke, oke, teman-teman. Jadi tadi aku ini cukup panjang ya. Jadi aku akan coba translate pelan-pelan. Jadi tadi aku tanya ke Mr. Andy, selain tentang medical attraction, apa sih yang bikin orang-orang itu suka datang ke Penang? Terus beliau bilang bahwa banyak sebenarnya attraction-nya. Bisa dibilang kayak dari segi entertainment itu cukup banyak, banyak mall, banyak apa pusat-pusat entertainment yang bisa didatangi. Lalu dari sisi edukasi juga ada beberapa uh, education constitution yang bisa dijadikan, misalkan ya kita orang Indonesia terus kita punya anak, oh pengen kuliah gitu, atau pengen sekolah di luar, banyak education schools di Penang yang bisa jadi apa attraction juga gitu. Nah, tapi kata Mr. Andy, selain visit ke sana untuk holiday dan untuk apa leisure,
banyak orang Indonesia juga datang ke sana. Ketika mereka datang, mereka bukan pengen beli, tapi mereka pengen rent. Dan even kalau mereka pengen beli, yang mereka pikirkan adalah after sales. Setelah saya beli, apa yang akan terjadi? Gitu. Karena bisa, realitanya adalah ketika orang luar itu beli properti di, misalkan di Pineng sekarang, dia tidak akan tinggal di sana. Jadi setelah misalkan dia beli akan kosong. Lah lalu after salesnya seperti apa gitu. Jadi tadi Pak Endi bilang banyak orang-orang di sini yang ketika beli ditinggalkan dipakai sebentar lalu ketika orang itu balik ke negara asalnya disewakan sebagai Airbnb. Dari situ mereka banyak dapat bisa dibilang passive income. Nah, jadi teman-teman sobat properti dan ESPNs kalau misalkan punya calon buyer atau klien yang sekiranya mencari opportunity investasi di Malaysia, lebih tepatnya di Penang, ini bisa jadi salah satu opsinya nih teman-teman. Karena seperti yang Pak Endi bilang tadi, banyak banget opportunity-nya yang bisa didapatkan kalau misalkan beli properti di Penang. Begitu. Oke, ini makin menarik nih Pak Harid karena ternyata bukan medikalnya aja yang jadi attraction ya Pak. Iya, karena berasa seperti kampung, pulang kampung tadi seperti kata Pak Andi ya. Sebab memang ya, kalau dari Medan perjalanan ke Pineng lebih dekat ya daripada ke Jakarta atau ke Surabaya yang lainnya ya. Nah, terutama untuk yang medikal ya, dan benar juga yang tadi disampaikan tuh daripada ke kota lain ya, misalnya seperti ke Hong Kong yang lebih menggunakan bahasa Kantonis ya, atau ke negara Cina yang lain. Kalau ke Pineng tuh berasa seperti pulang kampung sendiri ya, bahasa Hokiannya masih nyambung gitu ya. Nah, jadi masih bisa ngomong Hokian ya, dan makanannya juga masih sama kurang lebihnya ya. Hmm, tertarik nih. Putih mau berangkat? Ya, bisa berkunjung Ya ke bisa berkunjung ke kantornya Mr. Andi di situ ya. Bagi rekan-rekan ESPN juga sama ya. Kalau Anda mau berangkat ke situ, pengen kenal dekat dengan properti di Pineng ya, monggo ya. Kita bisa jalinkan dengan Mr. Andi juga ya. Tentu Mr. Andi akan dengan sambutan hangat ya, siap untuk menerima rekan-rekan semuanya gitu. Oke. Oke. Tapi bagaimana nih kondisi pasar di Pineng saat ini nih, Mr. Andi? Mhm. Sorry, Kondisi pasar di Pineng saat ini sedang stagnan kah atau sedang grow up? The still market. going up. Actually, the Penang, the market, still going up because always have the people to looking, but looking for what type of the property. Ah, What type of the property? Because now Penang, more is we are have a three status. Okay, what the first status is the first time buyer. First time buyer normally he looking for the budget around the 300 to 500K Malaysia dollar. And then the second target is a local market. Local market normally is I have a property already, but now I want to upgrade my level, maybe looking for the bigger unit, good environment, and then more rooms for my son, something like that. The budget around the 700 until 1 million fine, something like that. Okay. Number three, of course, is looking for investment. Looking for investment mostly he's looking for is this the unit ready, the tenant or not? Also can invest, or he looking for the Airbnb unit, the smaller unit, and then the good ROI, the rental income is good because Penang always is a one of the holiday area. So to our Penang operation, the Airbnb should be no problem. The rental Hmm, ROI is quite good, especially area for the Georgetown area. oke oke oke. Yeah. Jadi Mr. Andi menjelaskan bahwa untuk sekarang kondisi pasarnya lagi naik nih teman-teman ESPN dan Sobat Properti. Tapi ketika naik itu eh, variatif karena ada yang mencari misalkan orang lokal, ada yang mencari untuk level up. Bisa dibilang Mm. mereka sudah punya rumah, sudah punya properti, tapi mereka mau level up tempat tinggal mereka. Itu yang pertama. Yang kedua ada juga yang namanya first time buyers.
First time buyers itu adalah orang-orang yang belum pernah punya properti dan dia pengen beli properti. Nah, kedua ini punya budget yang berbeda, kata Pak Endi gitu. Yang terakhir itu ada yang namanya mencari untuk investasi. Jadi yang dicari itu adalah properti-properti yang sekiranya return of investment atau ROI-nya cukup tinggi. Apakah bisa di-convert jadi Airbnb atau jadi hal lain yang bisa menghasilkan gitu. Oke, so if we're talking about the target audience, currently we're still talking about the locals, right? How about foreigners who buy properties in Penang? I can assume that some of them are investors, but if you can tell me a little bit more about other than investors, the foreigner buyers. Okay, for foreigner buyer, if he want to buy, because we are talking about payment term, because foreigner buyer, when he come to Malaysia or Penang buy the property, of course, he was thinking about why I buy property, why I don't want to rent also. So sometimes he will think, because in Penang we have a few stations, he want to looking for the new environment, mean under construction, not yet complete. Is this good or not? And then, or he looking for the second market property, already completion. I can touch, I can feel, I can see my unit. What is the view? What is the term? But in the payment term, because in Malaysia, of course, when we are draft the we are say sales and purchase agreement. We need to find a lawyer to ready for the. In foreigner, he have a different, because in local we no need to pay the foreigner consent. Foreigner consent mean the payment the different. We have the stamp duty. Stamp duty mean the fees for the government for the property price. How much you will buy, you need to pay the property price are different. Okay. To foreigner, if same like just now I say, if you are not in stay long term, maybe we are saying not 2 or 1 year to stay in Malaysia, actually you don't need to apply for the MM2H. What is the benefit for the MM2H? Is because of I want to long term to stay in Malaysia. Maybe 1 or 2 years or between this 5 years, or my son come to Penang to go to the internet school, so I will apply the family MM2H. So he will say, if only purpose for the investment, he come to here and then go back and holiday home and come to our Penang to doing the medical checkup or any, he was missing the Liu Lian, char kway teow, makan char kway teow, something like that. Actually, 1 week, he will go back again, suitable for the, looking for the property for the long-term renter or for Airbnb, easy. Because so same like just now I mentioned, what is the after sales service? Because you worry about after I buy this property, who help me to manage? Many foreigners is looking this issue. Because after he buy, I can buy, no problem. But who help me to manage if I not stay in Malaysia? Who help me in the future? I planning to sell my property. Who help me to sell my property? Or we are say, if I rent up, or we are doing the operation for the Airbnb, who help me to manage my property? Sometimes foreigner, he was facing the one issue is after I buy the property, I don't know, I put it there only. Who help me to manage? I don't know who he looking, he no idea what I can do. That's why normally when we are selling one of the property in foreigner, we are asking him, you for the own stay or investment? If you invest, you want to looking for the holiday home or you are put in there only. If put in there, we are looking for the tenant for them. The unit is a 1 or 2 year tenancy agreement. If he will say, hey, 2-3 months, I come back to one time, 2-3 months, I come back to one time, I will ask him, you want to stay back your unit? If you want to stay back your unit, you can operation for the Airbnb. That's why. And then if he want to looking for the business, maybe he will asking, hey, how do I do the business? I want to open one of the restaurant in Penang. So what is the process? We also provide the how to register the company, how to open the bank account for the company, how to looking for the unit to pay all the utility. That's why.
foreigner come to Penang, the first purpose he will think about, is this the lifestyle okay in me or not? The lifestyle is very important. Even you more cheaper, if the lifestyle cannot communication and the food and the environment is not good, I don't think so. Penang is welcome. Foreigner will come to Penang also. Oke, oke. Oke, jadi panjang ini. Panjang ya. Oke. You are good. Next time I learn about Indonesian language more. You don't need to do the translate. Oke, oke, oke. Tadi saya menanyakan di awal bahwa ketika kita ngomongin tentang target audience, selain lokal kan kita juga ngobrolin mengenai foreigners atau pembeli dari luar negeri gitu. Banyak nggak yang beli di Penang, dan kalau mereka beli di Penang apa sih yang dicari gitu? Misalnya dibilang kalau pembelian dari luar negeri itu memang dia stepnya lebih lebih bisa dibilang lebih agak ekstensif, karena ketika ada foreigners yang beli properti di Malaysia atau di Penang, kita ngobrolin mengenai Penang ya, akan ada fee-fee tambahan seperti kayak government fee atau some other fees yang harus memang diselesaikan dulu sama pembeli luar negeri. Nah, di luar itu memang Mr. Andi selalu menanyakan kepada orang-orang yang memang pengen invest ke properti di Pineng. Kebutuhannya apa? Apakah kamu mau pakai properti ini ataukah kamu mau sewakan? Kebutuhannya apa? Apakah kamu mau tinggal di sana karena anak kamu akan kuliah misalkan di Malaysia, di Pineng. Jadi hal-hal tersebut itu harus di clearkan dulu di awal, karena jangan sampai pada saat sudah beli apa orang luar negerinya bilang, oh saya pengen tinggal, tapi saya butuh passive income. Kita harus bagaimana gitu? Seharusnya itu diselesaikan dulu di awal gitu loh. Makanya Mr. Andy selalu tadi Mr. Andy juga jelaskan kebutuhannya apa dulu pada saat berinvestasi gitu. Nah, selain kebutuhannya, Mr. Andy juga bilang bahwa lifestyle yang foreigner buyers itu apa punya juga berpengaruh gitu. Karena kalau misalkan mereka tidak cocok dengan lifestyle yang ada di Pineng, biasanya ya tidak akan terjadi ya mereka akhirnya tidak akan cocok untuk mempunyai properti di sana gitu. Karena seperti yang bisa yang dibilang di awal, Pineng itu dia cukup dominan dengan Hokkien, right, Mr. Andy? Yeah. Yes. Jadi ya balik lagi, kalau misalkan tidak cocok dengan lifestyle-nya, dengan lingkungannya akan susah gitu loh. Mr. Andy, would you like to say something? Angkat tangan tadi. I pressed wrong. Sorry, I thought you were. Kira Feature dari Zoom ya, begitu kita raise hand ya dia langsung ya raise hand juga. Ya tapi ini menarik sekali nih Putih ya. Memang Pineng itu menarik ya. Oleh karena itulah Mr. Andy hadir bersama kita nih. Tapi kita juga jadi penasaran ya, rekan-rekan di Indonesia juga mungkin pingin tahu bagaimana sih gaya kehidupan di Pineng ya, the lifestyle pace ya. Apakah sibuk atau agak slow living atau enjoy living atau bagaimana nih? Mungkin Mr. Andy bisa sharing dengan kita supaya kita lebih terbuka ya. Welcome to Penang. I will bring you go to see a lot of things. Right. Mantap ini. Okay. Okay. How is the lifestyle pace in Penang? There is a slow living pace or a busy pace like a big city like Indonesia, like Kuala Lumpur or Singapore. This is a very very busy lifestyle, right? Penang, Sibuk actually sekali we can, begitu kan? yeah, we have said Penang and we are compared to KL. Okay, Penang and KL, I think Penang more low lifestyle because it's not very high traffic. It's traffic, yeah. It's the transport is like that because now we already come to the LRT. It's coming soon. Okay, so that's why one of the city, if he did not build the area or something like that, he will not going up to another level. This is what I think. Okay, that's why Penang now he will start for the LRT. It can affect to the property market or not? Yes, can. Because when the LRT ready to completion, okay, the Penang,
I think he's go to the another Hong Kong. More investor will coming in Penang. Because when the one of the traffic is okay, everything, I think the market's value is going up again. Oke. Jadi tadi Mr. Randy ditanyakan sama Pak Ari, lifestyle-nya di Pinang itu seperti apa sih? Terus Mr. Randy bilang, kita bandingkan sama KL ya, Kuala Lumpur. Kalau Kuala Lumpur itu dia memang lebih packed, lebih fast. Yeah. Trafficnya memang cukup padat gitu, karena bisa dibilang kan memang ibu kota gitu. Tapi kalau Pinang dia agak lebih slow, agak lebih tenang. Memang ada trafficnya, memang ada macetnya juga. Tapi dibanding KL, dibanding Kuala Lumpur, dia jauh lebih tenang, jauh lebih steady. Tapi nggak menutup peluang karena untuk kedepannya sudah ada LRT yang dibangun, sudah banyak transportasi umum yang dibangun, dan investor juga mulai masuk. Jadi akan seperti Hong Kong ya, Mr. Randy, untuk kedepannya gitu. Wah, menarik nih Pak Arik, saya makin tertarik mengenai Pinang nih. Iya, tapi tahun ini justru yang Malaysia yang akan datang ke Indonesia, sebab kita sudah diamanakan untuk buat event Business Owner Summit in Indonesia ya. Jadi rekan-rekan business owner di Indonesia yang powered by ESP siap-siap ya. Di akhir tahun ini kita akan dapat kunjungan dari saudara-saudara kita dari Malaysia dan Singapura ya, yang bisa bertemu dengan rekan-rekan juga nih, Putih. Jadi kita agak skip sedikit karena kita harus prepare for the event. Tapi sesudah itu, kayak perlu jalan-jalan ke Pinang ya, kunjungi Mr. Andy punya office ya. Terus kemudian cari Mr. Andy, ajak beliau untuk makan chakoteo ya. Yeah, good. Chakoteo gitu ya. Durian jangan lupa ya. Oke, seru-seru. Oke. Nah, tapi menarik ya, karena ternyata ada properti juga dari orang luar ya, dari ekspatriat ke Pineng, tapi mereka tidak untuk beli properti, namun mungkin mereka menyewa ya, sewa properti untuk buka bisnis di situ. Seperti tadi Mr. Andi katakan, misalnya membuka bisnis kuliner gitu ya. Dan itu pun dibantu untuk perizinannya semua ya, sampai buka rekening bank pun dilakukan juga ya. Nah, ini hal yang menarik nih. Bagaimana potensi bagi agent di Indonesia? Ya, because in Indonesia we call ourselves is a broker property. In Yeah, Malaysia you call yourself like a rent, right? Atau real estate negotiator, real right? estate. But in Yeah. Indonesia we call ourselves as a broker property. Okay. Okay. Nah, can we do the transaction for a leasing transaction too with your company in Malaysia, Penang? Kita dapatkah Uh, bertransaksi sewa juga kalau ada klien kita mau sewa untuk buka usaha di Pineng? Yeah, sure. Can actually I before also work together with the Betty agency in Indonesia, same like that, right? That also have ESC our first choice, of course. So we always how we are work always we are bring the Malaysia property special for Penang, go to the Jakarta or Medan to doing the event, the new developer to doing the private event in the one of the hotel. We also looking for the Indonesia developer come to our Malaysia. Welcome to our Malaysia to selling to uh, our purchasers, our Malaysia purchasers also looking for the Indonesia market for the property. Yeah, especially I think it's a factory, right? Factory, the Malaysia person would like to go to the Indonesia to open the factory also. So how we are work together for the different country, we are say different country, but we are same platform is a ESP. So we need to more understanding. More understanding mean even you have the buyer or you have the owner. He before already owned the property in Malaysia. Now he looking for the buyer to purchase the new. Same like I say after sales service. Okay, after I buy now, I'm Indonesia, my property in Malaysia, Penang. I'm looking for someone to help me to sell my property also, right? So normally, easy only the one call. Mr. Andy, I have the owner want to sell the property, or I have a buyer or tenant looking for the property. Can you help me? Yeah, we are doing this a global. We are doing a global to work together, and then we are handled in Malaysia, you are handled in Indonesia. Oke.
Panjang lagi nih. Tapi menarik ya. Artinya, yes, kita bisa berkolaborasi ya, karena masing-masing broker properti atau di Malaysia disebutnya dengan REN atau Real Estate Negotiator, kita punya area kerja masing-masing, teman-teman ya. Jadi mungkin kita tidak bisa langsung bertransaksi di situ, tapi kita bisa kolaborasi. Ya, kita bisa co-broking ya dengan Yeah. agent properti di situ, seperti misalnya kantor P Property powered by ESP yang dimiliki oleh Mr. Andy. Ya, dan begitu juga sebaliknya ya. Tadi disampaikan ternyata wah, orang-orang Pinang itu juga tertarik loh untuk berinvestasi di Indonesia ya. Yeah. Tapi mereka mungkin lebih cenderung kepada yang komersial ya, seperti pabrik ya, lahan untuk pabrik atau pergudangan mungkin ya. Nah, ini satu hal yang menarik jadi kepikiran ya. Kita bisa bawakan ke sana nih, Putih ya. Ayo, teman-teman ESPN, ada yang punya properti di daerah masing-masing yang mau dibawakan ke Malaysia? Ya, kita bisa kolaborasi dengan Mr. Andy di sana ya. Sepertinya deket-deket di situ ada dari Jawa Tengah ya, karena punya commercial area juga ya. Jogja juga punya ya. Kayaknya bisa diarahkan juga nih Putih ya, Bapak. gitu. Ya, Putih mau kasih translate supaya teman-teman paham yang tadi disampaikan, karena cukup panjang. Sebab Mr. Andy kayaknya bersemangat, very antusias. Untuk translationnya kurang lebih sebenarnya sama-sama yang Pak Ari sampaikan. Cuman ya yang lebih saya mau tekankan sedikit untuk apa orang di Penang, orang di Malaysia itu dia mencari properti di Indonesia dan sebaliknya juga orang Indonesia mencari banyak properti di Indonesia. Jadi ini kesempatan banget nih buat ESPN dan sobat properti kalau misalkan mau mulai bertransaksi di luar negeri. Di sini kita ESPN Indonesia sebagai jembatan menjembatani teman-teman yang di Indonesia untuk bisa bertransaksi menjual properti atau menyewa properti di luar negeri. Tadi Mr. Andy bilang welcome, mereka akan sambut dengan hangat, mereka akan sambut dengan sukacita, akan banyak banget opportunity dan properti yang bisa teman-teman bantu jual gitu. Yeah. Yes, yes, yes. Berarti memang kita harus apa ya bisa dibilang untuk seperti yang Pak Mr. Andy bilang di awal, properti ini it's all about networking, membangun jaringan bukan hanya di lokal saja ya teman-teman, tapi di luar negeri juga bisa banget gitu Pak Ari. Oke, ini satu hal yang menarik bagi teman-teman semuanya ya. Jangan sungkan teman-teman, sudah dengar banyak sekali yang di-sharingkan oleh Mr. Andy bersama dengan kita. Jika ada pertanyaan, teman-teman bisa raise hand ya, atau juga bisa ketik di kolom chat atau di kolom Q&A ya untuk ditanyakan. Oke, dipersilakan rekan-rekan ya. Nah, selain dari situ, kira-kira nih, apa sih tantangan terbesar yang dihadapi oleh agen properti di Indonesia dalam memasarkan properti di Pineng, Malaysia? Dan kira-kira bagaimana cara mengatasinya nih? Mungkin Putih bisa bantu untuk sampaikan juga. Okay, Mr. Andy, what's the biggest challenge that Indonesian agents will face when it comes to market Penang properties? And then, from your perspective, are we how do we handle it? I think it's because of if Indonesia agency come to Malaysia, he need to understanding the culture, the local culture, the buyer looking for what. Because we are without the law, of course, it's a different already. Because Indonesian labor law and Malaysia different, buying the property, the law is a different. So he looking for the property, he looking for the purchases Malaysia. I think must be know who is the target. That's why we are talking about the local culture. He know who is my target customer or not. So normally we are suggest because same like I go to the Indonesia, I also looking for the Indonesia ESP to work together. So I realize it's because uh, the marketing way. Normally it's foreigner, same like the US or the Dubai or we are say the China market. It come to our Penang. He also mostly is looking for the agency to work together. And then because the local agency know who is the target customer he looking for. This is Okay. more challenging. If
overseas agency direct come to Penang, he will start to doing the event, something like that. And normally he wrong target lah, we are say wrong target customer, and then people to come is not right the property lah. Hmm, oke oke oke. Oke, ESPN dan Sobat Properti. Jadi tadi Mr. Andy jelasin bahwa mungkin tantangan terbesar yang nanti Sobat Properti dan ESPN akan hadapi ketika masuk ke market internasional, lebih tepatnya market Malaysia adalah culture-nya, lingkungannya gitu. Karena bisa dibilang pendekatan yang teman-teman agent lakukan di Malaysia itu berbeda sama yang kita lakukan di Indonesia. Dan itu bukan berarti bahwa kayak oh akan susah untuk masuknya, tidak. Masuknya tuh akan lebih challenging karena memang background kita kan berbeda, teman-teman kita dari Indonesia, yang Malaysia itu dari Malaysia juga. Jadi akan lebih baik ketika masuk ke market Malaysia, kita punya kenalan dari lokal, bisa dibilang kayak local agents yang akhirnya akan membantu kita untuk mengerti lebih dalam mengenai targetnya. Siapa sih nih yang mau beli dan dia tuh maunya beli apa? Karena orang lokal itu knows best tentang lingkungannya gitu loh. Sama juga Mr. Andy ketika dia datang ke Indonesia, yang dia cari pertama kali itu adalah ISP Indonesia, orang lokal. Karena apa? Kita yang paham dengan orang-orang kita. Gitu, teman-teman. Oke, oke, oke. Ya, ini kurang lebih sama ya dengan di Indonesia juga ya. Yeah. Jadi ketika teman-teman mau masuk ke sebuah market pasar yang baru, katakanlah di Jawa Tengah atau di Jawa Barat gitu ya, teman-teman juga perlu untuk mengetahui kearifan lokal di tempat gitu masing-masing ya. Dan biasanya yang paham situ adalah para agen-agen yang memang mereka berada di daerah tersebut ya. Jadi teman-teman bisa jalin hubungan dengan mereka. Nah, ini juga yang tadi di-sharingkan oleh Mr. Andi ya. Jangan khawatir, memang ada mungkin perbedaan budaya ya, tapi jika teman-teman memiliki networking, nah sekali lagi ya, bisnis properti ini adalah terkait dengan networking. Jadi semakin bagus networking Anda, semakin luas networking Anda, tentunya opportunity ini juga akan jadi lebih luas. Begitu ya, Mr. Andy dan Putih ya. Tapi ini satu hal yang menarik, kalau saya tidak salah ya, terkait commission ya, for agent ya. Jika di Indonesia kita commission itu one side ya, one side commission. Jadi commission kita dapatkan itu adalah dari si penjual ya. For the Mm-hmm. seller we come Yeah. commission. How about the Penang? Same with Penang, Indonesia? okay. Actually, it's the same. We can say it's not one side. We are say it's who you are present. You Oh, will present which side. If you are I'm a ESP, I will present the owner. I will, of course, it's a collect the owner side. If I'm a ABC agency, I will present the buyer. I have the right to collect the buyer side. oh, it's quite a different from Indonesia, right? Yeah, Karena kalau yeah. di Indonesia kita punya That, agent listing dan agent selling, tapi kita terima duit hanya dari agent listing nih atau from the seller side. This yeah, quite that's different. So you is a have the different. two kind of commission from the seller Yeah. and from the buyer of the But property of seeker, course, you right? are not same the company. You are not same the company because same like our Malaysia the lawyer, you cannot present both side. You can Oh, present the owner side or you can present the purchaser side, the buyer side only. That's why which side you will present. oh, so if we have a listing, kalau kita punya listing ya, kita punya properti gitu ya. Mm-hmm. Ketika ada calon pembeli, kita tidak bisa Mm-hmm. tangani sendiri. Mm. Ya, so if I already become a buyer, sorry, for a seller represent, so even the buyer come to me, I cannot represent the buyer, right? You can present, but you cannot collect the commission Oh, because you okay. already present the owner side. Oh, so I have to choose one. Yeah, so Yeah. I have to Oh. choose one side. If you Oh, want to handle both side, you only can collect one side. oke, oke. Jadi tapi bisa bisa kita apa namanya serahkan ke rekan agent Mm-hmm. kita, misalnya, can we propose them to our partner to Yeah, can represent that one to can. represent the buyer gitu? Can. Different Oh, agency, no problem. Because we oke. have one of the letter we are called is a global letter. Oke, ini serius ya. Ini menarik sekali ya. Karena kalau di Indonesia kita cuma one side commission
Ya, tapi kalau ini ada two side commission, ya, tapi Ya, kalau dalam dalam satu kantor tidak berlaku ya. Jadi ini tidak harus berlaku untuk both side lah. different office ya. Jadi co-broking Ya, antar kantor itu berlaku. ya, different Oke, company can. oke. Ini satu hal yang mungkin kita bisa pelajari ya dari Pineng nih ya. Karena kalau kita represent the buyer, sometimes we only do the work, but we cannot menikmati komisinya nih. Iya, iya, iya. That's Satu right. hal yang menarik ya. Oke. Nah, Mr. Andi, bagaimana caranya kita bisa berkolaborasi dengan pihak-pihak di Pineng nih, gitu. Selain tentunya menggunakan jaringan dari ESP ya, ESP Global. Ya, tapi di luar ESP Global tersebut, apakah memang ada satu cara untuk agen properti di Indonesia berkolaborasi dengan di Malaysia? Uh, Bisa sorry from again. the ESP Global Networking, Mm-hmm, mm-hmm. there is a way for Indonesian property brokers agent to do business with property brokers in Penang, Malaysia. Yeah, sure. So actually, we very welcome the oversee the agency, especially for ESP, to Yeah. come to our Malaysia. We are work together. We are work together. How to communication this network and bigger the network. Actually, the more is the project because you have a business, you just can run the long term business. That's why sometimes we can share the project. Hey, an example, I have a Malaysia Penang project. I can share to the Indonesia, the agency, and then you can do the marketing. If your buyer come to our Penang, we are handle your side. You don't need to come. We can help you to handle to bring him, and then we can share the commission. We can share the commission, same like that, same like that. That's why this is a long-term business. That's why always we are welcome. We are welcome the different oversee the agency industry to join us together. Alright, ini satu berita yang sangat menarik dan menggembirakan ya. Jadi pihak dari Pineng juga selalu terbuka, hangat sekali menyambut ya, terutama bagi agen properti manapun juga, apalagi kalau Anda dari komunitas atau powered by ESP ya. Tentunya kita memiliki satu komunitas yang sama, juga satu ekosistem, serta satu nilai value yang sama juga ya. Dan begitu juga sebaliknya ya, mereka juga akan dengan senang hati untuk bertransaksi juga atau memasarkan juga properti dari kita. Oke, silakan teman-teman jika Mas ada pertanyaan, teman-teman bisa ketik di kolom chat atau bisa raise hand ya. Sepertinya malam ini cukup tenang nih Putih ya, walaupun banyak yang hadir, tapi yang kita bahas mungkin sudah bisa menjawab ya curiosity dari mereka ya, penasarannya mereka nih. Penjelasan kita tadi memang cukup detail dan panjang, jadi harapannya ini teman-teman bisa mengerti dan paham potensi-potensi dari Kota Pinang sendiri dan em, harapannya ini ke depannya akan ada mulai bermunculan transaksi-transaksi, Pak. Yes, yes, yes. We have to collaborate ya. Karena zaman sekarang sudah tidak bisa bermain hanya di properti lokal ya. Tapi kita memiliki peluang untuk bertransaksi secara nasional, apalagi juga bisa bertransaksi internasional juga ya. Zaman eco-broking sudah lintas area juga sekarang ya. Dan tentunya dengan memiliki komunitas yang benar, komunitas yang baik, apalagi yang satu value dengan kita, nah ini bisa kita jalin ya. Oke, seru banget nih hari ini nih Putih ya. Mungkin ada rangkuman dari atau kata akhir dari Mr. Andy bagi property agent di Indonesia. Okay, Mr. Andy, do you have some final words, final summary that you would like to say to Indonesian agents? Welcome to Penang. I will bring you in New Land. Because you need to come, I just can show you a lot of feeling. Lifestyle, what is a Penang, right? Not, I thought, oh, you can go to Google to search. So I want you to feel. I will bring you go to Penang Airport. I will bring you go to the stay. I will bring you go to jalan-jalan, makan-makan, tengok property. Di mana? You need to feel first. Not. Yeah, we are welcome all of you. Wah, terima kasih sekali nih ya. Kita disambut hangat di situ ya. Dan tentunya
tidak kenal, tidak sayang ya. Makanya supaya kenal, datangi juga ya untuk bersiraturahmi juga ya. Kita menjalin kerjasama yang baik. Oke. Oh, betul, betul, betul. Oke, eh Pak Ari, kita mungkin sudah ada di penghujung acara nih Pak, sudah jam segini nih Pak. Eh Semoga diskusi malam ini bersama Mr. Andy Lok memberikan gambaran yang lebih jelas tentang potensi dan peluang properti di Pinang, teman-teman. Mulai dari target pasar, kebutuhan pasarnya, hingga data aktual di lapangan. Gitu. Nah, satu hal yang perlu Bapak, Ibu, ISPN dan Sobat Properti ingat, dalam bertransaksi properti internasional, networking adalah kunci. Jangan biarkan koneksi malam ini berhenti sampai sini aja, ESPN dan Sobat Properti. Reach out ke Mr. Andy Lok melalui kami, ISP Indonesia, dan kami akan jalankan langsung ke Mr. Andy Lok. Gitu. Kita bangun relasinya karena disitulah peluang nyatanya dimulai. Gitu. Untuk teman-teman yang ESPN dan Sobat Properti yang merasa sesi ini bermanfaat, jangan lupa juga untuk follow Instagram kita ispglobal.id. Jangan lupa share juga ke rekan-rekan. Jangan lupa untuk subscribe YouTube ISP Indonesia ISP Global_ID. Oke, terima kasih kepada Mr. Andelok yang sudah meluangkan waktunya dan sudah hadir malam ini. Terima kasih kepada ISPians dan Sobat Properti. Terima kasih banyak Pak Ari. Saya Putih selaku perwakilan dari ISP Indonesia pamit undur diri. Sampai jumpa di aspirasi berikutnya. Selamat malam dan selamat istirahat. Ya, Thank you. thank you, Mr. Andy. Thank you, thank you. Welcome, welcome. See you again soon. See you again. Eat durian. Oke.